Malawi Brief. Tili nazo maga tapanga display pamenepo pali nkhani zitatu zimene tifuna tikambirane tsiku la lero potengera kuti msabatayi mwachitika zinthu zingapo. Bungwe la MEC laumitsa mtima makapa chiganizo cha Mutharika choti bungwe lisamukire ku Blantyre. Ine mukudziwa bwino kuti Mutharika adatero kuti ayi likulu la Malawi Prison lipite kuzomba, ndipo zimenezo zinachitika. Komanso Malawi Housing Corporation, komanso bungwe lija la Makla, phatikizapo bungwe la MEC. So pano mabungwe enawo adasuntha, koma tionena pano ndiye kuti nkhanizi zalowera ku court. MEC akufuna landira tanthauzo la zimene Mutharika amayankhula kuti kodi muchitiranji zimenezi kuti ife tisamutse likulu, tisamutse MEC ibwerere ku Blantyre. Ndiye pali ngati kuti ayi chiganizo cha Mutharikacho sichinakomere bungwe la MEC. Ndipo zimenezi msabatayi zili choncho, akuonekanso kuti ndondomeko ija ya mafuta agalimoto amaitchula kuti APM, Automatic Pricing Mechanism, kunjako mafuta atsika mtengo tikuyankhula pano. Ndiye kuti maiko otizungulira ngati Zambia kumeneko mafuta atsitsa, potengera kuti maiko pa dziko lapansi potsatira ndondomeko imeneyi imene akuti mafuta amayenera azikweza okha, kunjako akakwera kumene amachokerako akatsika akuyeneranso azizitsitsa okha m'maiko. Kumalawi kunonso ndondomeko imeneyi ndiyomwe timatsatira. So pano zimene zilipo nzakuti bungwe la MERA lanena kuti ngakhale zachitika choncho, koma bodi yathu ya MERA akuluakulu ayenera kukambirana kuti kuti pamenepa ife nafe titsitse ngakhale mafuta kunjako m'maiko akunja atsika, Kumalawi kuno titsitse, mwazilandira bwanji? Mukuyembekezera MERA ichite zotani? Kuchokera pamenepo ndiye kuti nkhani yomaliza Dr. Jesse Kabwira, mudziwa paja amalankhulira chipani cha Malawi Congress Party, ndipo iwowa anena kuti kodi titachita zisankho ngakhale tsiku la lero tikuyankhula pano, ndiye kuti DPP yaonekeratu kuti singawine, chifukwa nchakuti malo moti ayambe kuthana ndi mavuto komanso kukwaniritsa malonjezano amene adachita kuti mukatiyilowetsa mboma ife tizapanga zakuti, koma mavuto ochuluka DPP sidakhudze bwinobwino, komanso zimene akuchita atanganidwa kwambiri kumanga anthu malo mothetsa mavutowa. Kodi timati tikambirane madzulo ano pa nkhani zitatu zimenezi kuti kodi inuyo mudzitsatira bwanji? So potengera kuti nthawi yathu imakhala yothamanga, mutengepo nkhani imodzi imene mukuyiganizira kuti kodi ndiyomangidwa kwa anthu imene akabwirana kuti izitu nzochedwetsa, chifukwa dziko lino likudikira zitukuko komanso malonjezano a chipani cha DPP kuti akwaniritsidwe, osati uyu wammanga uyu kummanga. Zikupindulanji zimenezi malingana ndi kuti ena mwa akuluakulu amangidwanso mwina pofika masiku awiriwa, tikukamba za Sostene Gwengwe komanso Sam Kawale, osayiwalanso Mike Collins Zamba, amene wamangidwa. Ndiye zimenezi zimene zapanga kuti sono izi sizoona. Kodi muli ndi comment pa nkhani imeneyi, kapena muli ndi nkhani ya mechanism, kapena kuti imene tikukamba za kutsika mtengo kwa mafuta maiko akunja, koma bodi ya MERA ku Malawi kuno ifuna ati ichite kukambirana kaye? Kodi muli ndi comment pa nkhani zimenezo? Ndiponso nkhani imene ili yoti a president a dziko lino anati bwererani ku Blantyre ya MEC, MEC itu aumitsa mtima, anyinyirika, sakufuna panga zimenezi. Mupereka comment pa nkhani, tenganipo nimodzi, mukhani mphindi imodzi yopanga comment, mve maganizo anu.
tikanakhala nkhani imodzi koma nkhani izi nzazikulu ndipo tinali ndi weekend lero ndi lolemba. Ine ndine Moses Magawa si chabwino ayi bambo anga perekanibe ni maganizo anu tini nkhani statuzi mukugwira iti pa nkhani ya kutsika kwa mtengo wa mafuta akuti afuna akambirane kapena mwina muli ndi nkhani yoti anthu akungonjatidwa zimenezi akuti zikusautsa ena ndingogwira yamera eti ndigwire koyamera yayi imene muli ndi ufulu perekani maganizo anu umukumvira tathokoza kuti mwabwera poyera nkumanena kuti mafuta mayiko amene atizungulira pa dziko lonse lapansi mafuta atsika mtengo chinthu chokoma zedi okay koma chimene chimachitika kuno ku Malawi chimakhala chodandaulitsa mafuta ngakhala atsike mtengo koma kumapezeka kuti azathu amene ali ndi magalimoto awo samatitsanso mitengo awo kuti mafuta adatsika mtengo. Okay. Ndi vuto lalikulu imangofunika ngati mmene zilili chonchomo kaya akambirana kaya sakambirana angozisiya choncho chifukwa palibe phindu limene likuzioneka chifukwa kadakhala anthu anzeru mafuta akatsika mtengo bomanso nkunena ngati kuno ku Malawi mafuta atsika mtengo nawonso amagalimoto matransporters amenera kuti azitsitsa mitengo yawo ione kuti anthu azibwera magalimoto awo koma samanena zimene zamane kuti chikakwera chakwera kuti maujeni maliro akatuluka mnyumba satani kodi sabwerera chimakhala chinthu cholakwika izonso ngozisiya kaya okambirana amene kaya sokambirana zengukhala zosapindulira Malawi. Okay. Nathokoza. Usiku wabwino kunchisi bambo anga. Zikomo kupitira kumva maganizo anzika kuti kodi pa nkhani zitatu zimene tikukambirana zimugwirapo iti ngati muli ndi ukadaulo ndi ukatswiri ogwisa ntchito 1 minute mukhoza kuyimba phone yanu ndi kufotokoza nkhani zonsezi mu 1 minute kuti mupereka comment yanu yotani. Masula bwanyi mundi live pa Luntha Television. Ya itasweratu kaya inu mwaswera bwanji kumene kwa bwana. Ayi ndaswera tipase dzina lanu komanso tafika kuti ndipo comment yanu ndi yotani mutenga nkhani zonsezi mu mphindi imodzi kapena musankhapo nkhani imodzi. What's your comment ndi kuti kumene ko dzina lanu? Pajatu asekanazi wa kuno ku Cape Town. Oh yes, koma kumudzi ndi kubalaka. Yayi inu musamandipiye kubalaka ndakuuza nikuti kumachinga makawa bwana makawa pepani kwambiri kumachinga. Maganizo anu mprogram ino mu mphindi imodzi yayambapo mphindi yanu mutenga nkhani iti kapena mutenga zonse mphindi imodzi mukwanitsa? Ndiuze ni kodi mwayamba ndi mphindi ziti ndiyambe ndiyiti kapena chifukwa nkhanizo zilipo zingapo. Nde imene ino yakugwira ni mtima posafuna kuti tifotokozerenso ndi itiyo itengeni malingana kuti poyamba program timaitsegulira fotokozera komanso ikudutsa pansipo. What's your comment? Ndiyankhe ya mai Jesse Tabwira. Zomwe alankhulazo zonena kuti iwowo ndi kulankhula chabe kumene iwowo amalankhula nthawi zonse. Chifukwa musayiwale kungati chipani cha MCP chinagwa chifukwa cha amayi amene aja ndi contributing factor imodzi imene inagwetsa chipani cha MCP kuchoka mboma. Mufuna mubweretse makangano ku chipani cha MCP kulankhula kwanuku? Kodi ngati ku MCP ko kulibe anthu anzeru oti amaziwa kuti chipani chija chinagwa chifukwa cha amayi amene aja. Amaziwa kumene kujako chifukwa amayi amene aja akafuna kulankhula samalankhula chinthu chonena kuti chisangalase anthu koma amayankhula iwo aja za mu mtima mwawo zimene zimakhala zosemphana ndi ziko. Amayi amene aja ndi panopa akupitiriza kuyipisa mbiri ya chipani chichi. Akuyipisa mbiri ya chipani chicha ndipo chipani chicha katinda zakhale pa mavuto akulu kusogolo chifukwa cha amayi amene aja. Kunaso kuchipani kuineyo ayiwanda kuti kodi kulibe ma advisor oti angakhazika amene aja pansi nkuma kwazuzula kuti malankhulidwe anu akuchita contribute kulephera kwa chipani chathu. Ndikuona ngati kuti amayi aja pena pake somehow somewhere mutu ngawo china chake sichili bwino. I can say that with no apology. Okay. Something is not right in our mind, in our head.
something is wrong. Chifukwa iwaja akanakhala ngati ndi anzeru, iwaja bwezi ndithu atakhala pansi nkumalingalira, kumaganizira kuti kodi ifeyo downfall yathu, what are the contributing factors amene anapangisa kuti zimene zija. Some of them muzapeza kuti ni ma speech amayi amene ajawo. She don't know how to represent herself pagulu panthu kapena to the nation. She don't know. She says Dr. Jesse Kabwira. What kind of doctor? She can't represent herself. Iwo zimene akuganiza zunkungoganiza chabe. Kupupa kumene kuja kupupa munthu amapupa akamafa. Nkhuku ikamafa imapupa. Iwaja asangasiye kuyankhula. Chifukwa chimene chinachitika iwaja ndi chinthu choti samachiyembekezera until now samamvesesa kuti kodi chinachitika ndi chani. Komanso zinatheka bwanji. Ndiye izo azilankhula kumbali yawo monga ngati munthu sumamulesa olira sagwiridwa pakamwa bwana. Timamsiya munthu azilira, munthu azidandaula. Si munthu odandaula basi amakhala otero ndithu nthawi zonse. Ndiyeno nkhani ya amayi Jesse Kabwira ine ndiyankhule choncho kunena kuti koma kuchipaniko kukanapezeka anthu ena anzeru kuti amayi aja wakhazike pansi awazuzule. Chifukwa zimene ngati for example kuma page kwawo zimene akumalemba mutakuona kunena kuti pena pake munthu mwawo sizikuyenda bwino. Iwo woto anagwa after 5 years. Adikiresto DPP kuti kodi mu 5 years ipanga zotani. Ndiye azizachua za down for ya DPP. Not now, it's too early. It's just 3 to 4 months. Tathokoza kumva maganizano almost a minute plus ya dutsa bambo aseka nadziwa umudzi nku machinga muli ku South Africa. Thokoze kuti mapereka maganizano pa nkhani imene ya Akabwira. Mkhale ndi usiku wabwino. Zibo makwambiri. Kupereka kumva maganizano nzika pa nkhani start zimene tukambira nazi. I should believe kuti mukayimba phone you don't need me to explain again. Kupira kuti mukutsatira. I just need you to go straight to your point. Masura bwanji matulano. Chikapenkani ya meki amuhango kunzuzu uperekani maganizano. Ya ameki awa sakula kuisa. Kukana kuta sapito blanta yako? Sakula kuisa uta sapito blanta. Ana nena da president ito? Ngaka president ali ola mulira koma malamulo akachide basiku ama inena kuti akhale otatiridwa. Pamiti kwamba zote SCP ndimeki ndizokhala pazoka. Pama achitamwinameki wakuti afuna kuti chilungamo chiziyenda ngati madzi. Ngakhala atalamula munthu wankulu koma ngati sanalamule palamulo mmene limayina kukhalira. Pamayina kukhala ndi tuzi zochitika ngati menezi kuti akhoti akaonepo ndi kuona kuti kodi achita bwanji pamenepo. Chifukwa independence ya bungwe lililonse silifuna kuwina kalilowerere kakhala ndikavuzozuka cha mtundu wake. Nkhani ya meki wasinki ngati pali mafuso tikuseni. Hello? Yeah, pitilizani maganizo ena ngati muli nayo mwasandi 30 seconds. Maganizo ena kona kuti anzatu akabwirawo. Akugula kuita. Ipe tukona ngati kuti mina boma lukanga tuwopa. Tukanga tipaya nzamena na kuitana la kula boma mweza kala bwino. Ndi anzatu wa ICP. Mwoto kondora ndi ngati jina Jesse Kabwira omweo. Ndiye akamata dozo manga bangazo. Ipe tukona ngati kuchelo boma so kanga tauchelo itatu. Kanga tauchita manta. Apa mine wona sinyidwe. Tufuna ndalama zichoke kwa yuo. Mina nabali mabilioni aja. Tikule chitu akulema pendeza. Tikule chitu asisile katundu. Zika ziende mkatinezu kufunikira. Kunganya viwero. Iya, abomawa. Atitadize.
Tathokoza Muhango, you have made yourself clear, ndipo tikuthokozeni mukhale ndi usiku wopambana kumzuzu. Zikomo amene wakunena kuti government should consider kutsitsa mafuta chifukwa kunja kwatsika. There is no need for you to sit down. What are you sitting down for? This is automatic pricing mechanism, APM. Ndiye kuti tipitirebe kumva maganizo a Nzika kuti kodi Nzika zikuti bwanji mwasula bwanji mtano. Bwana live pa Luntha Television mwasula bwanji. Inetu ndaswera kaino mwasula bwanji. Ayi ndaswera tikonda tikudziweni dzina lanu kumene mwatimbira. Ine Sam Nixon kuno kuzomba Chingale. 3 stories we have tonight. Nkhani ya mafuta, nkhani ya meki, nkhani ya mera. Mukugwira ichi kapena ineyo ndiyankhula za Ajese Kabwira. Ala kwanje. Ajese Kabwira donga tili misala pepani. Chifukwa no Ajese Kabwira watu kapopano boma. Ndeno pakala chovuta kuti anye kuti achisango chita chili kalenda MCP iwe na munjira zanji. Nkulakwa kudzikhulupirira komanso kuunikira zolakwika zimene akuziona kuti zikuchitika mdziko muno. Ma promises amene analipo akuona kuti sakuchitika. Nkulakwa kukubwera nkupereka maganizo awo. Ma promises ya kuchitika ife anthu akumbuzi tikuziona kuti zikuchitika zimene zozo. Ndipo akamena kuti zikuchitika zinthu zache zimene zisakuchitika. Isende zikuchitika nditu 100%. Ndipo IMCP amangidwe koposa koteratu. Amsatero ya ananzano mzikhala chisoni. Aya palibe chisoni analeka kuti pangira iwo isendera pangira chisoni. Ndipo ngati kunali anthu okuba ndiwo. Ndipo ngati kuba ndi mumvese. Pazaka faisi chine zimene akhaliwo palibe china chichonse chimene tingachiroze. Ndi mavuto okha mpaka na lero. Ndakunyadirani. Kuzomba mukhale ndi usiku wopambana upereka ndemanga zanu usiku wopambana. Inonso chimodzimodzi. Kupereka kumva maganizo a Nzika mbali nayi pali 50,000 star 4342 star 25 hash. Awa atipatsa feedback TV yanu muzionetsetsa kuti zikhala patali ndinu fa makhala phokoso ndeti zichotsa foniyo chifukwa choti sitizimva zoyankhula zanu amene mukufuna mutalandirako mwa tsiku la lero. 50,000 ili m'manja mwa anzathu a radio entertainers atipasira ife ya Luntha Television kuti kupatseni mungolowa sinkhani yolosera koma iniyo kungotenga foni yanu kupanga star 4342 star hash star 25 hash. Muichita ndithu 400 kwacha kugula ticket kumeneko. Program ino isanathe chamma 15 quarter past kapena 20 past 7 ndiye kuti tikhate kupanga raffle draw kudziwa kuti kodi yapita kwa ndani. Tikakumaliza program imakhala yatsekedwa live. Mwasula bwanji pa line apa? Asera, ine mwasula bwanji. Ayi ndaswera ndikuti kumeneko tilankhuleni dzina lanu komanso comment yanu mukwanisa nkhani zitatu zikuziyankhula mu 1 minute kapena mutenga nkhani iti. Ine ndifandi yankhuleko ya Ajese Kabwira. Ine ndine Emile Moyo kunoko kunkhatabe. Tayankhulani ya Kabwira yatani kodi? Akabwira watu chimene yankhulacho sadala kuiseva kuti chilungamo nthawi zambiri chimawawa nkona anthu akuona ngati zolakwika. Koma nkhaniyo ndimene zinthu zikuyendera amayi wakunena chilungamo. Tell us a little bit zikuyenda bwanji mdziko muno in line with what Akabwira alankhula komanso mmene mukuonera inuyo kuti titengepo phunziro madzulo ano. Ifeyo makamaka kwa ife anthu opanda chilichonse okhala kumuzeti zinthu nzotivuta. Chifukwa chakuti ndimene zinthu zikuyendera mumama kuti mwamakonzadi zinthu akuthamangiradi kumanga anthu ife zimene anatilonjeza zinazo zikuoneka koma zambiri sitikuziona kuti zinthu zikuyenda bwanji. Ndeiwo zimene anatilonjeza kuti iwo watafotera angotipangira zimene anatilonjezazo. Basi iwo watithane nawo. Koma kuti azingomanga anthu makuti atithandizire mafuta amene azikambirana ndi amerawo kuti atana asise mafuta ndi zina zimene zikuchitika kuti atithandize ife anthu okhala kumuzi wovutika akulimbana nkumanga anthu ndiye ifeso ndife odandaula. Chabwino. Ndithu. Kumbuseni dzina lija Nkhotakota mayi. Emile Moyo. Mukhale ndi usiku wopambana mayi Moyo kunkhotakota. Zikomo kwambiri. Zikomo amene wagwirizana ndi Akabwira kuti zinthu zambiri zina ndi zina zimene zioneke sizikuoneka. Libize kumanga anthu, so we need ma promises amene tinavotera atachita zimenezo DPP. Chabwino kupitirira kumva maganizo a Nzika Luntha Television chidzulo program asula bwanji live pa Luntha Television.
bambo anga ndaswera tikudziweni kumene tafika komanso maka dzina lanu osayiwala kuti mutenga nkhani ziti pa zitatu imodzi kapena zitatu mu mphindi imodzi ngati mungakwanise pangati zimene fa pa line pala anthu ochuluka. Ngofezo ndijiwa pang'ono. Thank you so much. Tikuze mdzina kumene mwayimbira perekani maganizo anu. Ine ndijapita hapo ndo mtanguchi. Kumangocha kapita. Nditu chapita. Chapita. 1 minute yanu yayamba perekani ndemanga yanu. Yayamba ntenga mafuta akwenda kusanditu. Okay. Kandi achiwiri yo make ishibena kusamukira video blanda yayi. Isasamuke. Ekali kulengo kumwepo. Oh. Nditudi fonde bakade kwenda kukakosa kuvoda daja. Tajapisa sante zama fodi zija. Sikutsutsana ndi mkulukuta moyo kumeneko. Ayi nditu mkulukuta mawindi asabuno kwambiri koma kai nditu kali jojo kai nditu. Chabwino. Malizira maijese kabwira. Ngade MCB nagwa mozi amana kwesi ndi maijese. Avera aja amena kalejede. Ndipo ada uri kuti kusidiba nthanzi da arangiza mai aja. Kodi nchifukwa na anthu mukuti akabwira nagwesa chipani cha MCB. Akabwira tuzankhula zawo. Munthu akuvutika iye amankhula kuti amalo sitikuvutika. Bese ndimavutika osakala masangala nazo. Ndata amalo danyasidwa. Kake MCB inaona zinaona. Oh. Nditudi leo asankhule zambiri mbiri ayo ndati vote lero MCB singawine ndipo sizingatheki. Oh. Nditudi ndimalize modero. Tathokoza chapita kumangochi mkhale ndi usiku opambana potenga mphindi ndithu ndendende kuperekaso maganizo anu pa nkhani zitatu. Asala kuno kaino. Ndaswera nkhani izi mukuzitsatira ku nyumbako ngati. Ayi. Oh chabwino titola ena kuti tikhalenso ndi nthawi fotokozera nthawi yatha. Mwaswera bwanji pa line apa? Sabuna kaino. Ndaswera mukuonera television. Azikutheka baba kumbera tsuntawo. Ayi tathokoza perekani maganizo anu mutenga mphindi imodzi kuzukuta nkhani imene muli nayo chidwi komanso mwina nkhani zonsezo mu mphindi imodzi. Dzina lanu kumene mwatiyimbira madzulo ano. Ine ni Christian George kuno Lilongwe. A George muchita bwanji ndi nkhanizi? Neru mari mera isasamulikire ku blanda ayayi. Make isasamulikire ku blanda. chifukwa chani? Chifukwa neri waja muthalika adawinira beji gojino adawinira be megi livano bagari. Ifo kala bagari bazidakozeka kuti anthu akumporo anthu sawo kuti zikumana bagari zikambirana. Oh. Ndewa amafuna uringa ya afuna akhawe mu bagari asina kale bwine kale balilongwe bano. Okay. Chiri kyose chizikirira pano pa yo kani utsogolero wa ramazirira kutsogolo barati asankhawina akawini yeso pampano. Oh. Eri nkhani yachiwiri ni yamera ya Afrika mafuta atatika fa aganize bwino asakhenga kuti ali patagere ofinya munthu wina wagayi. Okay. Dziko linathu alikonde mafuta ajaratika ndeti zinthu zina zitsikako. Ngakhale zinthu zaonongeka kwambiri komabe zina zitsikako muone kuti ni sonkhoti jaswamane nanye mataja mabizinesi aja tikhanga tisota zantatsikako. Oh. Every muntu wakumudzi bagula kuti makatundu tinachina uno kuti ola nkonibe. Okay. Ndeti nkhani yakabwira anena zona nguti chimechi chitika chifukati anthu ofe ndifosiyana maganizo. Okay. Chimechita chitika anthu ambiri chigoja pakati zodalira kwambiri zolandira sachita nawo. Okay. Iwo amafuna kugwira ntchito kuti dziko litukuke pamene madera ena tisiluchira dzina madera ena amafuna zolandira. Chachitika madera aja amafuna zolandira aja zinthu zobwera zolandira zija ndi apano pawo pabwino. Ndiye chachitika chigawo chino chapakati maboma ene. Asinyika kosela kofereza akulu anthu sadathire kumunda. Mwati ntati kumunda kumapezeka elo akulu mundivetsetse zinthu zake zopesa chisoni. Kupsa ndeyo wacha chifukati aluti atamaona mmadera mminda chigawo chino chapakati mpaka amali ali mbantima kuti athawina angasichita chitika chigawo chapakati anthu andi amadereza ulimi zijankanena kamuzi kuti achuma chili nthaka pamene azathiwa taganiza zoti chuma chili nthaka amati ayi zitiru volima vimvopusa izivigera. Angasiya madalira zambiri zolandira. Ndiye awope maganizo awo akabwira kuti athawina asadza kuti anthu olandira ali pangati sakutheka kuti anthu olandira pano pamwina achulukira ali 30 miliyoni iwo sakabwira sangawine. Okay. Angasiya olandira pano pachulukira kwambiri kuti zinthu zobwera awogwira ntchito tuzoyenda. Tathokoza kwambiri kumva ndemanga yanu maganizo anu ali bwana George kulilongwe kuti mwazukuta nkhani zonsezi ndipo mukutero kuti aya akabwira asakulakwa komanso mera itsitse mafuta at the same time kusamuka kusachitike makamaka bungwe lija la make chifukwa ngati kuli kuti kuwina adzawinenso konkuno kulilongwe. Mukhale ndi usiku opambana tamva maganizo anu.
Petera kumva maganizo anzika 1 minute munkhani status. Akabwira achita challenge DPP kunena kuti singawine yayi titatapanga masankho tsiku la lero chifukwa chakuti zimene adalonjeza sizikuchitika koma ali bize kwambiri a DPP kumanga onse amene ali ma officials a MCP. Mera ifuna ikambirane nkhani zoti zachitika kunja uko akuti mafuta kumene kwatsika imene yamati automatic pricing mechanism komanso akuti ifeyo afuna achite kuganiza ndi kukambirana akuluakuluwo kuti kodi nafe titsitse ukoko mafuta atsika mwazilandira bwanji make ikuonesa yomaso mtima kuti zimene ananena Mthalika sikwenikweni kuti tizipanga tifuna timasulirire zimenezi ndi kukhoti pa line apa mwabwerapo muli bwanji? Bambo anga ndili bwino, tikudziwe dzina lanu? Chabwino. Pangani choncho tu inu ndino masuka. Poyambirira ameke awawa akonesa kuima paokha. Okay. Mungu lija sila muntu yae. Okay. Ani mungu lija limei matandizila kuti tiko hapa ziko lijikani mtendele. Nimekiyo. Mbili kama ngudi ya pala zisharabida umavira za muntu. Kosa kata maramulo vitu sizika ende. Okay. Kani ya mafuta hii. Kamene ya maweza mafuta kwa sote kompa. Hata akambirana. Hata nina uli mafuta akwele ya kweli kujakwe. So mafuta panova ya chika. Akambirane zote kazina zile udi palizeru gati. Hata ninaopa kuti nituwazi chata mini mafuta aziendela kunja. Okay. Ne mafuta kunja chika. Ainu uchisa kuna automatika. Okay. Kani ya nina akabwera. Kirunga muti mabaya. Andi kamala nkula palidi ya baba. Kisila nkula limizikuwa mkandi za Malawi. Okay. Sosa kari pezeko liwadi. Kuti kina ake kwa hajini kauli ni mahankula ile niziwa bagira Okay. Zizo laba sipanova siko la Malawi linone na panova moyo sindu sigiri zino. Okay. Sino na utapita jama koza zote ya. Kuma panova nje isi bwereka zedi. Okay. De wajidule nene jonjo amene akupa kuzula baba sangana ini zimina kune akabaya uli zingasangalate. Kuma nizona zeni bila ni misi mukaone. Akauputika. Okay. Tumatero kuti timafuna mwina ma seconds again 10 seconds. Chimene chikuwavuta Malawi mdziko muno. Choti sichikuoneka betsogolo kwenikweni. Madzulo ano tati pacheni kalozera ncholinga chotopanga ziganizo aziona kuti mzika zikuvutika pakuti ngakhale phone yanu mwandikira TV kupanga feedback yaikulu koma just wanted that kuti titakhala ndi chithunzithunzi. Tuzi tuvulo limenera kulabu panopa kumalawi kunoko. Nkhani ya ndalama. Okay. Ndalama yavuta zedi ku anthu. Zipangizo zopezera ndalama anthu. Ngeta katula nkula mbuye muja kuti anthu alini zimanga, alini chati chofuna kugulitsa, akusowa kugulitsa. Ndiye moyo wavuta zedi chifukwa cha nkhani ya ndalama. Chabwino. Zedi. Tathokoza. Ndalamayo kupeza patuka ngoduya ngati ukakwanisa kugula, namuka wina akamanya kuti chimanga chafira kuno. Anaina utati banaferero zikwaja pakati. Koma abwere mulungu wabwino. Kumukuvula ikugwa bwino, andi chimanga miyana tiyafererezawo. Tiko waso chimanga chochuluka. Zona zake. Chabwino. Ndithu. Tathokoza kutipatsa chithunzithunzi chimenecho kuti tizitha kumaona kuti tikati zinthu sizili bwino amene amapanga ziganizo azidziwaso kuti chisali bwino nchakuti chakuti tithokoze kumva maganizo anu mukhale ndi usiku wabwino. Taswera tathokoza ndi kuti kumeneko. Kuno ndi kulichenza. Luchenza. Ndithu. Well, mukutsatira program ndikukhulupirira zinthu zitatu tikukambirana Mera at the same time tukambirana zoti akabwira nakuti aya zikuchitika zomangomanganazi malo momayang'ana zitukuko zimene tidalonjezedwa komanso mavuto kuti athe si zinthu zabwino. Mukutenga nkhani iti Luchenza? Ife tikutenga nkhani imene kuti akabwira. Akuyankhula kuti takhakuti kuponya lero mavoti lero. Panopa Iyo akuzakhala gawo kuti zinthu zikhoza kwayendera bwino. It's too early to say that. Mwatero chifukwa chani? Datero chifukwa kuti iwo akabwira. Dolephera ifeyo tikuvutika kwambiri.
ndikakuwa mbiri kwa basi uri kuti iwo sikuti angafike kumani angati zimenezo zvayo kwambiri mukuoneka mwakhwacha kwambiri zimene akulankhulazi zimene anenazi mulibe sense. Can't you see kuti anthu ena pompa onena kuti zinthu sizikuyenda? Why are you saying kuti akabwera simukuchita buy that idea? Mayi mwaswera bwanji? Ayi ndaswera muli pamalo oti network sinakhazikike tasunthani. Ndani mayi? Niwaenda kuti amene wambeza kwena bwera kulantaya. Amekiwa Mafuta atsike. Mafuta atsike meki bwerera kulantaya. Mukadali pa line pitirani kupereka maganizo anu. Chabwino. Tathokoza kumva maganizo. Tathokoza kumva maganizo. Okay, chabwino. Chabwino. Ameka ati mzipakira mzipita blanta msukira makani ndi bwana wako. Komanso ino amera zokambirana okhala basi zankhani yotsika atitsakale ukoko ino mukutsitsaso kunoko sizokambirana. Chabwino. Ndi maganizo anzika. Maswera bwanji madzulo ano? Ndaswera ino maswera bwanji? Ayi ndaswera tafika kuti muli ndi 1 minute ndipo yayamba 1 minute ano. Ino maulemekezana ndine Dyson Brian Embra kuno kulirongwe. Pereka ndi maganizo anu 1 minute anu yasala ndi 50 seconds. Chabwino ngati mafuta asika maiko ena ndikuona kuti ndichanzere kwambiri kuti asikwa kunokonso kwathu ku Malawi. Chifukwa kuti kuno ku Malawi kukweza kwa mafuta kuya zinthu zambiri zasokonekera kubasi. Ozasokonekera mafuta atangokwera mdziko muno? Atangokwera mafuta zinthu zambiri zasokonekera kubasi. Iwata ndi mafuta asika zinthu zikhoza kuti chitira ubwino kwambiri. A little bit. Chasokonekera njani chikwerere ni mafuta? Kukweza kwa mitengo ya matransport. Ya marena kupita marena plus kukwera kwa katundu mufata kuona kuti ajina chuga wakwera mtengo. Zira mankosari zimera ndena panopa akwera ku mtengo. Kwacha kukwera kwa mafuta. Chiwali 2. Ikanakonda anzatawa MCD ka jiseka bwira ondanzawo. Nthawi ino asiya anzawo kaye akonze zina ndi zina asaba sepeshai. Nthawi imene iwo anali momwemo zina afanika. Ndeno munthu amene zamukanika panali ground momwemo umasewera position yomweyo position yakukanika kuti uzinye zigoli enzakwapira kumbokonzeka mukiro kusanzero mudikileka enzako lomungu kuti kodi apasazotani eka muna brand imene ubona pamene kuti brand imene ibulitsa zigoli ndi amene wowo makusaningo awuza kuti akhale kwetika aone kuti anzawo apangati yani kupa apapo myezi ndiyo jepa imene anzawo alowa mbomamo edi aone kuti atali pamasamawa zinakupanga kunkhani ya kukweza mitengo pena tachindi kuona ngati kuti sizipenda bwino mbali ya mauje ni mataxi ndi zinazotero koma linafunika liganize kwambiri. Programu yo bwezera ma offices lena auje nameki ku Antaya. Ikupira kuti chipani chitse chikarowa chimamganiza kuti ine ndi ku office awa ndilibo mala watu. Ayi ni office awa ndatengere ku mala watu. Koma kuna chilonga moja cha ma office amene wowo ukuba kuti anacho kwa kutanda ya kubwera kunoko ndikuti ngatafuna kwabwezera uko afuna abwezere kumalo ku national. Sindi kuona kujola kisa pamene popo kai endi akabwera kumene kuyisiku ufuna kuti tiona simaboma ina sakunango sinda ayi kuti basi kodi ili ndiwa kwa kuti endi sinde ma office apite kwa ine ndiwa kuti sinda apite kwa ayi office akale kumweko sasino akabwera kumene kuti yako kumazoti azingo uyenda ina ma office wisizi kusanga kama huda kuononga zama zathu misongo yathu ene pete makati kukutikira lewa kumweza kumagweza misongo bafuna kumapanga zinthu zokwezera ngati zimene zikuyitika zikumachipweteka kwambiri. Akabwerera ku Blantyre pasapezekenso kuzasuntha fazi ononga ndalama zikutionongera ndalama kwambiri akumagweza misongo yathu chifukwa chomafuna kuti kumapanga zinthu zokwezera ngati zimene zozo ndezimachipweteka kwambiri. So pamene pasizofanana kuti malo mobwezera ku Blantyre kuti paonekeke ndalama kungosiya kulilongwe kuno sizofanana. Ndakafa kunena kuti maofisi
muntu sikuno anali ku Blantyre koma angatha kwata lwaja amafunisa kuti muoffice aja abwerese kunoko kana ngati kuti muoffice aja kunoko mapanga kuchindi besi bino abulele kumene anachokera kakhale kumabasa sabwerese kunoko tolena sakalwasa zatenga sazikina tukura wone ndowa kuti ndende atengenda pesa kumene ai sipewe kunoko kulongo kunsidia muoffice wayi muoffice watenga vile kumene nali tathokoza kumva maganizo ano amene ndithuwa kuti ife sitimadi maoffice abwerero Blantyre akapita kumeneko asapezekenso wina kuti azasuntha zoti dyera ndalama ndi ma resources ochuluka.